ia o te whaatalofa to e whaafeira i atu i le pa ia malmamalu o le whaasausauga le tatou atunu o i latou foʻi o maua le avanoa e silasila ma maimoa mai ai i lenei polokalame ia e ofo alofa atu ma whaafeira i atu malo le soifo maua malo foʻi le lagi e mamā o te whaafetai le atua i lenei foʻi aso manuia whaapena ona a mai e le atua i lou soifua ma sauola ia mawhai ai ona sila mai vaavai atu i lenei foʻi aso whaafetai i le atua i lana tausiga matagofie o te teletonu i le folauga o loo tatou iai nei e lē faigofie e i Taimi e mauga ai tatou te totofu i vanu ia e le gata i lea o le ala e laulau toafa ia ai whaafetai i le atua ma ia lava mea uma e le o tuulafoaina o lou soifua ma loo ola e le tausiga a lo tatou tapaausili le lagi o le fetalaiga le atua ia Iosua ina ua mavae le auauna o Mose fa mai Iosua e faapei lava ona o iai a Mose e faapena foʻi ona o iai iā te oe afai e te ui vaitafe e te lē lofia afai foʻi e te uia le afi e te lē mū o te talitonu o le maualuga lenā ai maise o le puipuiga ma le tausiga le atua i lou soifua ma lou ola ia lea ua mawhai ai ona tatou fisilafaʻi lenei foʻi aso manuia ia ona o le atua ma lana tausiga matagofie o fea le tafa o le lolagi o loo e silasila mai ai ma mai mo mai i lenei polokalame o lau tatalo le atua ia faapena ona faamanuia atu ma aga lelei atu o a foʻi ni maʻi o le olaga lenei o loo faapena ona tatou savalia ia lea pe ona talanoa i lenei taeao mai le atua o ni vaitafe ia e le gata i lea o le afi ma le tele o nisi mea e te ui ai mai le atua o te iai faatasi ma oe mai le tala tavita i lana salamo e 2:13 e ui lava ina o savali le vanu o le ata o le oti a o te le fefe i se mea mai o lau la au ma lo to o e faamafanafana i na ia mai e mulimuli mai a te au ia le alofa ma le agalelei o le atua i aso uma o te nofo i le fale o Iehova i aso i te le lava o lona winga o ani matangi ma ni soua o le folauga lenei o lo tatou iai aua neʻi o tatou o ese ma le atua o le taimi e oo mai ai faafitauli o le olaga lenei o le taimi lenā tatou te lata ai i le atua o ia o le tali o tatou manaʻoga malava o te fia faasoa i lenei aso i le auega lona matau petolu a le fai upu e 2:2 ma le 2:3 o le tusia auega na tusia e Yeremia o le taimi o faigatā ma taimi o tigā te le taimi e alaga ai le perofeta e taufaailoa atu i le nuu o le atua ia le me finagalo ai le atua ai sa le talia le toʻatele o tagata i nisi na latou taumafai e faaleaga ma faauma ia le soifua le auauna le atua ina ua uma le tusi a Yeremia ona tusia lea e Yeremia le tusi auega lona uiga o fetagisiga lona uiga po o le tagi a le auauna le atua o loo iai le naunau i lona loto ma le manaʻoga i lona loto ia na ia faapena ona feliuaʻina le olaga o le nuu o le atua ma foʻi atu i le atua na ia tusia lea o le tusi auega na talanoa lea o le perofeta o Yeremia fa mai faafetai i le atua ona o lona alofa ua tatou le fano ai i le fai upu na e 2:2 a le fai upu e 2:3 na talanoa lea o le auauna le atua fa mai le tala Yeremia e ui na titele faigatā e ui na outangi ia so uma ona o le agaga ina ia filiuaʻina le nuu o le atua ai fai mai le tautinoga mau tutū a le auauna le atua a o lona alofa e fou mai o ia i taeauma o lona uiga i lē mafaia e mea o le olaga lenei o ni maʻi o ni puapuagā o ni faafitauli
o le oti o ani me ui mai o tātou awala. Whai mai le tala le perfeta. Ua lava la tātou wa ai wha le mawhau whau i le atua malana tau singa alofa whai mai Eremia. E fou mai o ia yaso uma. O aso uma o taia uma e te maleifu mai le taia o tātou wa ia le anga le lei o le atua. Le oso ai o le la. Whapenao na suwi ai lunga o le whonga ele. Ai le ngate le o le atu tupu mai, langona fou o manatu fou, o winga fou, o amionga fou, o le natura le o le atua. Lea na talano ai, ia le perfeta o Yeremia, e le mawhai o na avea mea tutupu i le o langa le nei, e suwi ai le alofa maua lunga o lo tātou atua. I le porkalambe lai le nei aso. Fa mai le tala Yeremia e fou mai o ia i taia uma. O te tali tonu o le whirangalo le o le atua e mana o le atua i mea fou. Po le ale mea fou nei, taia o tātou ai wa mata o na pala mai lea. E le ai mase mea fou i le o langa le nei. Fa mai le poto o Solomona. Fa mai le ai mase mea fou i lalo le la. Po le ale manai o se mea e te whatawina. E ngata alona le lei i le teimi o lai fou wai. Ai le tu mau. E le teimi wa mata on tātou ai wa le ngata ina omo. Wa mata on e pefua. E le ngata in tātou wa ai wa e lea maleanga. O mea na o le olanga le nei. A o lo tala noa ia le apostolo Paulo le luar konita o lono mata upo e 5 fai upo e 15. Fai mai le tala Paulo o se ua ia Keriso. O le tangata fou ia. O mea umala o le olanga le nei e pala mamavai. Ina ua ulu fale mai le anga salamato i lalo ai le tangata. O le tangata tuai. Ai ina ua maliu Keriso i le satauro. Ua faaola ina o tātou nganga ina ua tātou talia le maliu o Yesu ma fai a tātou whainga Filifiliga. Tātou te talia le ali o le ola e whai maali i ma whaaola i lo soifua ma lo ola. Ona tala noa le o le apostolo Paulo whai mai le tala Paulo. Ina ua tala noa ia le poto o Solomona i le aise mea fou i lalo le la. Ai tu la i mai le apostolo Paulo whai mai le ai. There's a new thing, se iai le mea fou i lalo le la le nei. Ma mai o se ua ia Keriso. O le tangata fou lea. Ua mawai mea tuai. A ua faa fou wina mea uma. O le manatu o le tangata o le tele o mea na te whaia. O ina e whanau mai ai le o langa fou. Le ai o le tele o mea tātou te whaia. O ina e atangi ai le tau le leia. A o le o langa ia Keriso. E tasia le awala. O lo tātou i oe i le atua. Tātou te talia le mea lofa. Whai mai le o le tala Paulo. O se ua ia Keriso. O le tangata fou. Ua mawai mea tuai. Ua mea tuai. Mea ia sa whaato i lalo ai tātou. E le ali i le rolangi. Ai tātou tele i o mai ia Yesu. O le ngangana. O le vaai. O winga. O a mionga sa masani ai. A mionga le rolangi. Ai ina ua filifili le ali i o le ola. Talia Yesu e whai maali i mawhaola. Ua sui mea uma. E le suia e le lotu. E le suia e se awa onga a sos tangata e ese mai le upua le atua. O le ale mea le ua sui. Sui mai i ale taua i le whealfani. Sui mai femisa inga i le nofo le lei. Sui mai le whaamawalunga i le whaamawalalo. Wa sui mai le tusi lima i le vaai lava o le tangata ia i ate ia. O mea ia o le a sui pe a whai e a vea Yesu e whai maale i mawhaola. O le tangata fou le nā. Wa sui mea uma sa masani ai o le olanga tuai. Ua wheliua ina ma whesuia ina e ala i le mana o le anganga pa ia. Le ala pi o na utala noa o le atua o mea fou.
whaapei lava ona tātou wa ai le larolangi o tātou iai nei lea taimi ma lea taimi o le soifuanga le nei. I le tusia whai la unga o lona mata upo i tonu. Whai mei le poto o Solomona o na pō ma le mea e tupu mai ai. O lona winga tātou te iloa e ese lea taimi ma lea taimi. O le manatu o tangata o mea aia ua masani ai. O mea o lea tausanga e mai fo i to e whai ai le nei tausanga. O le mea fo i na a e tala i atu ma e tala noa i le tangata winga i le whaolotanga. Tasi a le tali al to tele o tangata o le lotu ale nei. E whai atu ia Iesu e sautalia e mai o la lotu ale nei. E le aia se isi lotu o le lotu ale nei. Na o ti ai o mātou tua a ua mawae. Fia se fulu tausanga. Feoti e tuai o mātou mātua. Ia le fo o feoti e tuai ma le ainga. Le au whaafonga i le nei aso. O Iesu le fola fola. E le o se Iesu o se lotu. Awane e oti le lotu. Ai oti a Keriso. Whai mai le tala paulo. O lo woti, o lo manuia lea. A o lo wola. Ua ya Keriso lea. E le o pisi ai ni mea o le olanga le nei lono winga. E tu tasi a le whaoretanga. Na sau nia e Keriso. E fau wailo so i fuama lo wola. A mai lo le tala le poto Solomona i le tusi a whailaunga. O na po whanau mai ai, mo na po e oti ai, o na po e toto ai, mo na po e liai ai, o na po e ata ai, mo na po e tangi ai lunuinga. Wa uma o na tu whaafea ngai e le atua. E whaapea nā fo i le soifuanga nei o tātou iai, i le taimini tātou whana nau mai ai le larolangi ni nei, e le aise tasi na le lei. Sa haola i le nātura tu ai, ma le olanga tu ai, ai tātou tele i loa le atua. A tonu pēsa tātou i loa le atua, i o tātou mafo faunga. Ai tātou tele i langona ina, le taha ua o le atua, i le loto o le tangata. O le talia ina la Iesu ele o le ngā luenga le mafo fau. Wa i loa uma i tangata Iesu, a le fisili, wa talia i tangata Iesu. Ai a oina tātou loa Iesu i le loto, o le tangata mavala au lia o ia fio mai i lo fina ngalo malo loto. O na tātou vaia lea se suinga maseli yunga e vi ia ai le tua. I le, tu sia numero lo na mata upo i sfulma le ono. O inaolo o iei se tala, inisio i latou sa muli muli li te ita inga mose, mai to tonu o ai kupito e anga yatu i le nuu na fola fola ina. O te tonu a ova ai tangata ia i le tupu o le mamalu o Mose e taluai o Mose na tō fia mawana a wina e le atua. Nati ta ita ina lona nu. Ua, a mata o na iai le loto le fia fia. O tangata ia le whaamatala i tuspa ia o kolbu tātano ma apiramo. Mai ua, a mata o na ele lea ua palapalao o lātou loto. Te lo o le ata leo le tangata o le tino ia. E vai atu la ua tupu se mea, ua lelei se mea, ua mānaia se mea. Whanau lo le loto palapala. E mānaia la, pe a whai tātou te tala noa. E ia mauti noa ma ia tātou loa. O tātou o tangata o lo tātou wola i le ami o tonu a le atua. E ma whai o tangata o le tau tala i le atua. But the life they live is not according to his will. Ele o le keurisiano la ele fonga. A le mesili na taua, ia keurisiano le loto ina ia whanau fawina. O tangata ia kolu tātano ma apiram. Whamene mo le maua le tuspa ia walatu autu le si aso wa whai a Mose. Mai Mose, wa mātou iloa ua whaasili oe le atua. E fōlinga mai ua whaapito le vaai le atua ia te oe. E te ina le nuu o Israelu. Wala tu hatu mu fai atu ya Mose fa mai Mose. A fai na tofi o ele atua e fai ma teitai. Ia vai o e tasi fo i nei teitai. O le mesili o te whaafta iai ia Mose. Ele o stangata e wha le tino lo naora. Te tonu tātou te mahara malama ele soifuanga o Mose au i te tonu o kupito. Te tonu na wa e si le fia.
na fasioti e mose le ai pito. Se ia oina ua toi tau mawhai mose ilo na taimi whaalua. Aina i loa e le malo masola e se ai ia mose mai tonu ina i le amatanga o lo na soifuanga. A le alawa toi fo i le au na i o toi te mai le nuku o le atua. Fa mai lo le tala le tuspaiang. Ina ua whapena o na tala noa i ei tangata ia Mose. E le tu mai Mose e toi whaile mea na ia masani e tutonu ai kupito. Why? Because now his life is changed. Le teimine le ua sui lo na ola. Ole mana au toi tau waa wha tangata, ole mana au toi po atu po mai. Ole o toi tala noa i le avatu ma le au mai. Le ai wale o toi tau i loto pe toi tau i lima. Ai fe meni mo le mau wale tuspa ia. Walu Mose i le tua. O le tangata lai whaaleanganga na te mala malama i lona vala awina. E le iso na taimi mai mau i tau ai whaale tino. Fa mai le tala paulo a upenga lo matou nei taua e le whaale tino ai whaaleanganga e ngā ui ai olo. Olo nuinga e te whaaleanganga lo. O a me o le olangani nei malolosi e tū mai ati o e tau mawhai e te te e lo vala awina ma tau mawhai whato i lalo oe. Mai le tala paulo e ngau i lalo mea uma i le mana o le anganga pa ia. O na alu leo Mose ua te talo i le atua. Mai le tala Mose le atua o te manao i se mea fau. Mahana ia i o le tala noa ale au na le atua i le atua. Mai le tala Mose le atua na ua e sila sila mai. O tangata aia na muli muli mai. Le fo o tau mawhai toi tū ma te e mai i a te au ai vaai o e le atua. Amole mo le au mai se o ti fau. O le mea lea na te talo ai Mose i le atua. Masalua ba ai leo au na le atua i le tele o maliu. Ua ngā o mea alu ma mea ngau. O le mea lea na tala noa ai leo au na i le atua. Mai le atua o te manao i se o ti fau. O tele manao i se o te pe o na feoti uma le to tele o tangata. E tele me alu ai. Masalo ino fai atu le atua la alto inga hoti e te manao ai. Mai Mose le atua. Ia. Alo io le tala le a Mose no fai le atua. Mai se o ti fou. Se o ti ele ai ni tonga e alu ai. Se o ti ele pepe ai ni povi mani pua. A mai se o ti fou ele tele ai ni me alu. Te lo ao ina tātou wola whaalea nganga ia sa uma. E tātou te la ngona ina mea fowe au mai e le atua. Ai a mai se mea fowe. E te loa le tangata i matau i le atua ma le tangata i malama i le atua. Nā te loa le lei ale me te tau na whai. O ana mea e whai e fowe. O lana savali, o lana tautala, o lana vaai, o na winga, o lana amio. Po le ale tui mai, o le ale po mai, o le ale la lafo mai upo ia te iang. E to a le tai. E folau a ia i le tai malu, aisea. Na te loa mai a mautinoa, o le atua o mea fau. Masani na folau le nuu au ina maliu li tangata. Toi ti alu le fia masina o fitangisi. Wale malanga, wale folau. A ua whaatali fitangisi i le mele maliu wai li tangata lea o le atanu wai. Ai fa mai le tala Mose le atua. Au mai se mea fau. A mai se o ti fau. Fa mai le tala Mose le atua. A fai e te mai se o ti tuai pe o nga feoti le to tele. E sili ai o na ta pena o mea mo fo i lo wai. Ale leina mai se mea fau ina ia i loa i tangata umana. O au le atua na e tofia ma e Filifiliga. Mai lo le atua wale lei. Fai atu ia koru tātano ma apiramo. O ifo tutu i lumo o lato whalei. Le tai ao la valea. Ao lato tutu fai mai le mau le tuspa ia. Na maa vai ai ia le lau ele ele. Ai o ifo i se oli o lo o ola lava. Le ai ma se tinga haina. Nei selo i matamalingi.
Ya ini me alu, aisha, o me fou. Mai lo tu spaia, ona toe so o tai leo le ngutu o le parapala. A o lato o ifo, o ola lava. Leo lo tato ia ile savalinga ne nei o tato vai ele ngata tonu a inga. Tonu e kalesia, a o tonu o malo. Ua fita wai, ua fi ainai, ua fitui ia ile to tele o tangata. Ua fi nau le to tele o tangata ile sao. Ai o te whaafitai i le atua malana upu o loo whapena o na hawa o mai ma whailo mai ia i tātou. Lea pia ona o tā ua i le amatanga o le taimi ma le me tupu ai. Lono winga iai lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Na wa ai tangata le matau tia o le taimi na tū lai ma iai. Ia le au na o mose malana te tainga. Ai na ua lata i le nuu na fola fola ina. Mai le tua mose ia sau oe. Tau na whai sau malo longa ua umalo taimi. Ia e tō fia Yosua. E whai masui ia te oe na te whaau a wina. Ia le wholaunga i le nuu o kanana. O te whaaftai wai le se tala le au auna na whai. E ui le tinga ina i le fierce fulu tausanga na ia taitaina i le nuu o le atua. Ma le mana onga le au na o mose ina ia tūlau i le ele i le kanana fō. Ai whai mai le atua le ai. E iai le si tangata ua o tōwhia e whai masui i a te oe. O te tali tonu o le mana onga po le whina ngalo le atua. Awane i whaamali e ina mose i le vaai le kanana whaalitino. Awane i malia i le tū lau ele i le whaalitina o au enga lue ma au na i le ngā luenga le atua. Awane i ngalo i ate oe. Awane i whaamalia ina lo soifua malo uola i mea o leo langa le nei o mea pala o mea mawai. Pa mai le tala le apostolo Paulu a whaia ngata i leo langa le nei mea o lo tātou whaamoe moe. Iai ia ke riso wa sili lo tātou malaya. E leis tangata sili na malaya. O oe mau. Pe a whaia ngata i leo langa le nei. Ngata i le oa ma le tamao a inga ma le whilamulon wai o leo langa le nei. Tele tangata whamei wala na le tau nuu mose i le nuu na wholawhala ina. Ona ua ia tā whaalua le papa e se lau pasene le tali le sao. Ai awane ngalo ia te oe o le atua o le whamangalo. Whai mele mo le mau le tuspa ia po le ale mu ula ulo a tātou wang sala. A whamangalo i tātou le atua whamai e pei o le maa e tongi ma maa ngoto i le moana. Ai whai mai le tala paulo walama matutoi lona alofa tu noa e whaamamama whaamangalo i nai i tātou. His grace is sufficient to save you and me. Walama matutoi. Ai tātou te iloa le whaamanuianga le atua i le au auna lea po le taitai lea. Le taitai na te maua le loto le angamalu. O le taimi saa iai lunga le maunga, transfiguration le maunga o Leauanae. Walata Yesu i le taimi o le sataulo. Da wa iai Mose ma Elia. Ele mana o le atua e ngata i le o langa le nei le wholaunga Mose o le wholaunga Elia. Ai maise o lau wholaunga. O ali me o le o langa le nei o mawhai na whaamaria i nai i tātou i le tātou wa ai. Awane i ngalo i ate o le au whaafonga i le nei aso o me pala. O lo iai le langi ma le whaamoe moe i le ola i whaamavau. Tātou te maua i le file mu. Pe a whai tātou te ngā wai i le atua. Whamaila o le mori mau o le tuspa ia. Tō fia lea e le atua o Yosua. Na te whaaua wina. A mata le ngā lue ngā Mose ui mai i le sami ula ula. Tau nuu i le vai o Yoritana, umai ina le ngā lue ngā Mose. Ai tofi e le atua ia Yosua. Whamai le tala le tua ia Yosua, tu ulai la ia sopo ia le Yoritana. Le alo no winga. Wa tātou soifua maola i le tau si ungo le lalolangi o lo tātou iai. Le amatanga o le taitai ngā Mose, o le ato le taitai ngā whaaletino, sa whaamalia le nuu i le tele o mea. Whaaui mai le sami o le ato le baptisonga i le tino le nei.
tai mai le tula fono ina ia malama tangata uma ia kiriso lea ua taunuu i le vai o le Ioritana uma le soifua lea ona o Mose ai tula'i mai Iosua fa mai le fetalaiga le atua ia Iosua tula'i la ia ulufale atu i le nuu na o folafolaina mo lo nuu o Israel ai kolosi le Ioritana o le halo nuinga o le Ioritana o le ata lea o le nganga paia. Now we live in end time. This is a time of the Holy Spirit. So we can bring and receive the Holy Spirit of God in our life. On a paua lea. O le malo sianga me whaiai o na tātou soifua maola i le teimine nei o tātou iai. O le kolosi o le Ioritana o le ata o le nganga paia. Tātou te malama lamai. O le manatu o kolu tātano ma apiramo. Le o tangata umai tōwhia i le tua. Al mesili o te whaaftai i le tua. Sa iei le au na e whaalea nganga. Ana fuafuanga maana me whai. Le ala o tau nuu i o wala lata i le Ioritana. Fa mai le tua, Mose, take a break. Le ai se tali le au na le tua. Na le nganga whaaftai tu lai mai o sua. Na te whaua wina le malo. Te lo le wa e soifua ma tatu ye le teimi nei tu langa pe ona iai malo. Fe vata wa i malo. Mana o ale tangata e tu mau bea. Tan wai ono le tele o mea. Na ufaya o mea le lei. Ia vi ia le atua. E ia le whaamelea le tele o ngā luenga nisi o teitai. E le ngata o ekalesia a o malo ma a inga. Ai awane ngalo i ati oe. Pe ia le upu masani. E le aise tu e pe o le maunga. When your times come, pack up your stuff and go. A ho o ai le teimi o le tangata ia. Ta pena aisea. E le upu masani tātou iaso ia. O le lou ma le fuata. Tele lama o manatu o tangata. O le silo ua 5 tausanga ua 4 tausanga. Ala ai sefe. Fa pele pele. E toli ei le fuata o le isi tausanga. E te loe. E uina mana ei le vai. Ai ei le taimi e ngau mai ei le tumutumu o le lou. O ai a faina. E a faina ai le tangata lea na te whao ngaina. Rono winga ei le taimi wa umana whaava senga e le tua. O lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Wa umana whaatu langa e le tua. Tātou whaaftai i le tua. Wa o le atua o mea fou, o le atua na te suia le mea tuai i le mea fou. O le anganga le na o le nei por kalame. O le ali teimi wa vala uina ai o e le atua. Tenga lue, do your best. E le teimi manatu ai le tangata e sui. Mai le tangata mania anda tofia au o a uani le alf sili. Amina le fai ai mea nai le asoan nafi. Amene fa umai le asona nafi. E yai nei au na le tua wa levo na ngā lulue o lai telefon. Se yo ina ua fetu se fulu valu se fulu lo la tau sanga a au ona. Ona fa amalo lo le. E la le upo nga ngana ai e fa alolo ngia i tonu e kalesia. E mua nga ngana ai le to tele o le au failaunga. Pa mai ole faife au, malo lo, manu malo. Vi ia le li. Whaaftai au na le tua. E wina loa le soifua. Ua malo lo. Ua leo toi ngalue. A lai malo lo. A lo oa ngia le manu malo. Vi ia le tua. Whaaftai au na le tua. O i lātou o lo ngā lue, o e o lo malolo, pe ngā lue pe malolo, a le me sili na tā ua i le tua, i ata ngia, i le manu malo.
Le au whaafonga i le nei aso. E ta ua i le atua mea fau. E le taimi nā lu ese ai mose, tu la i mai o sua o lona lea taimi. Whape nafo i le soifuanga le nei. E le taimi e umatu lea taitai, tu la i mai lea taitai. Lea pe o na tala noa le tu spa ia kolu tātano ma apiramo. Wola fia taitai. A lai le taimi o mose. A le ale mea na tupu. Ina ua le taimi o mose. Tu la i mai ia Yosua. At the right time. O no ringa iai ale taimi o le tangata ia. Au e soifua ma o wola i lo taimi ma lo taimi o lo tātou ngā lulu e ai mo le atua. Whai lo tātou se lau pasene. O tātou te whaatali se tau whai remove tātou. O na amata lea na whaanga ioi. Amata lea o na talanoa o hau. Al fisili. La mena le whai ai le aule na isi tau sanga. A mena le whaatulanga isi taimi. Le wo i le taimi u whai atu le atua i ate oe. Your time is over. Ua umalo taimi. A wale fi al wese. Ua mosu e al wese. Le au whaafufonga i le nei aso. A ola le tangata i mea fo. Na te iloa le me te tau onu whai. O le tangata la o le atua. Na te malama i lona taimi. Whai mai le mola maua le tuspaia. O tō whinga lava e mai le atua. E le taimi e tofi e le atua le tangata. Ala e saule si tangata whai mai le ai. E le tofi e le atua. A wane ngalo ya te ole tala le tuspaia. O pule lava. Lona winga. So se pule. Ile lalo langi le nei. E tofi mai e le atua. Pe saula le pule e whale e tonu. Pe tofi mai le pule e esel mea iai. E wane ngalo ya te oi. E le tofi e le atua le tangatanga waa. Ai tofi e le atua le tangata whamaoni. I'll say that again. E le tofi e le atua le tangatanga waa. Ai tofi e le atua le tangata whamaoni. Ai sea, wawhai a sau le tangata e anga waa. E mo ina te loa whaile ngā ruenga. Ai le eiso na whamaoni. La whao ngalo na poto malo nā tamai. Ai a sau le tangata e whamaoni e le eiso na anga. A tonu e le anga wa ai le aso le nei. Na tofi ai. Alfisili e atai au. Ai eu ina anga wa. Ai sea, wa a velo na whamaoni. I ona tiute ma ona whaiva na tofi ai o ia e le tua. E una tātou vai ua tū mātila le whamaoni. Le au whaafufonga i le nei aso. O le atua o mea fau. Whai mai na mole maua le tuspaia. O le atua na te suia tupu. O le atua fo ina te au maia tupu. O le atua na te ave eseina tupu. O le atua fo na te whaatu lai mai tupu. E le te mea ave ese ia le atua lea teitai. Ai tofi mai ia le atua lea teitai. E le taimi e whapena ona umai le taimi o lea tangata e tofi mai le atua lea. O le tangata le malama i le atua. E whaamaua lalolo na loto. Ai whaaftai i le atua aisea. E le si taimi rau whatu le atua. Ia te oe, go take a break. Lono winga le mena onga le atua. Wa lewa na enga lue e te toi sau i le si taimi. Lalau whatu le atua e anu e malolo. A wale fia malolo. Fatu le tua halue e malolo se o le tausanga lea pe tuli sau tausanga ne te sau le. E fatu e le tua la me ia fa no o se wai loa witangata. Wai loa witangata o mo fa no to el wes. Mai le tua al wese. Mai le tua alo e fai sau malolonga. Au sta ila ile tua malata inga. E toi a mai tatou wele tua. Te lona me tau tia o le tala ya Elia ina ua tu Elia i luma o a apo. Wa mai le tala Elia ya apo. O le ale ai se timu ma se ua i le tonu ma le afa tau sanga. Se i longa o te whaiatu. Wa i loa Israelu, wa i loa i le lalolangi. Le upu na tala noa i le au na le tua, wa i loa i le lalolangi.
Na uma loa na tala noa e lia wha mai loa le tua ia vai. Saula ia alu e lafi. Alu e lafi le alia o kirita e te nofo i ina e te inu i le alia. Ai whawhanga oe o lewa. E le ni au au na aku mani mea ai i a te oe. E ui a oe o le au au na le tua. Ai alu le a avatu le o reva i a te oe na te tausi i a te oe ma whawhanga i a te oe. Pasaloa no se si lea wa fai atu le tua e la va felo o ke lafi. O lea wa haula upu i le tupu. Wai loe le lololangi. Wa nginga i le lololangi me umana o fai wa va ai le lololangi i la utau tala. E le hai masai si na wau. Mai le tua ia e di alue lafi. Alue lafi. E te lo na lafi e lia le tonu male aftau sa. No foi ina, inu ina o le alo no winga. Inu i le alia o le ata o le nganga pa ia. Ai tausi ele o reba. Famai o le a ano manu. Ma le falawa i le taheao o auli ma le afiafi. Ai serve o leva. O le oreva o le ata o le manu le mama. E le si tangata e mai i ate oe. E fōlinga mai e le tau aloa. A le tangata le la sauna te o ina oe. Na te toi whaatulanga ina o tātou wola. Na te toi whawhanga ina i tātou. I le upo a le atua. Ia ono sa i ai ina. Awe te vaai pe a le upo masani. Awe te vaai le ave medi. Pe ururi pe pai pai pe sama sama le ave medi pe pule pule. Awe te vaai le ave meli, ai vaai le meli. Awe te vaai le oreva. Awe te vaai le tangata whaale tau waloa. Awe te vaai le tangata mawalalo. Ai vaai le steak. O le ato le upo le atua. Vaai le areto. O le ato le upo le atua o le ato manuia. Ke loina ua uma. Le teimina nofo ai. Ia elia fa mai lo le tua ia tu le ilunga. To e alu e fa wau le ngā ruenga. Le au fa fonga i le yaso. E fa pena. Le nā tūra o le tua. I lo soi fua malo wola. E tā ua lalo tātou malamalama. Wa tātou le malamalama. I le masani po le neite o le tua i lo soi fua malo wola. E fitau wai tangata. O tangata la ia e fitau wai. Me o tangata fa le tino. The people they live in the flesh. O tangata yo tangata whaalitino. Lantou te le malama ni mea whaalenganga. Ma le taimi a le tua. Laifa mei tangata o mātou wale nei. Ana le aia mātou wha mai le tua ia. O tau wa uma. Le au whaafufonga i nei asa. O le taimi a le tua se taimi ta ua. Le au tātou iei tau si ungo le soifuanga le nei. Tātou wa ai le tele o mea tupu. O le mana ongo le tua, ina ia whainu mea i tātou wilo nā nganga pa ia. Ina ia tātou la ngona ai le whinangano mongi e le tua, e mawhai ai ona fisuia, ina mawheliwa, ina o tātou wolanga. Tā pena ina i tātou mo le langi e whaavavau. Whai mai le tusia luka, mai se ale o ngai le tangatana te maua le lalolangi uma, ai whano ai lona ola. La sebe maua le tangata. Pe a whaina te maua le lolangi uma ne wana maua mea uma. Ai le tau nuu i le ola e whaoa. Le au whaafonga ne yaso. Spend our eternity in heaven, but not hell. O le atua o mea fau. E fau mai uia e le ngata o tātou mafau. Fau malangona fau mo tātou o langa pe on whamai la apostolo Paulu. O se wai ake riso o le tangata fau ia ua fau mea uma. Mai le tu mua i se yo i le alofi o au ua fau mea uma. O winga o amionga o le sabali o le tu lau o le vaai o le tautala ua fau mea uma. A le ngata i le o le ngālu wenga le nganga pa ia. Ina ia mawhai o na ola i tangata uma.
e ola tangata i le whealwhani, e manui ai ainga, e manui ai malo, e manui ai nuu, e manui ai e kalesia. E au whaafonga i le nei aso. O e mana o mia se mea fo. O a fo i mai o tātou tino mea tuai. La ngona tuai ma faufaunga tuai. E tātou te mana o mea ni mea fo. Tātou te mana o mea le pai mai o le atua. Ina ia fo wai i tātou. O e mana o mea Yesu o ia e fo wai. Mea uma. E le e fo i se lotu. E le aima se mea o le olanga le neina te whaafowina i tātou. Se i vanga nā Yesu. O le ala i le ola e whaavavau. O ia na te whaafowina mea uma. O e mana o mea le te talo le whaalutanga i le nei aso. Uno mai lo wao pia e mana o mea. O le mea alofa i le whatawina. O le ala i le ola e whaavavau. O le atao i le atua i le te tano. Whaafitaita mai le ne yaso, wa o whalongo i lau upu. Wa o iloa wana o e fau wai mea uma. A wa o iloa o hao le tangatanga sala, ilo o langa tuai. O te mana o mia ina ia wheni wa ina, ele mana lo wanganga pa ia, ina ia fau wai lo o langa. Wha ngalo mai ia uang sala. Tatala ina tu lo roto ia te o e te fio mai hai, ma e a fio tu ma wai. Whaia se lo te fau mo au. Tai o wala, ina ia o tau nuu i le manuia. Whaafitai Yesu wa o talia o e whai maale i ma whaora. Wa e tatala fo i le langi ma le ola e whaavavau moa. Amene. Iai se mai ati o i le ne yaso, so se mana onga i le ne yaso. Whatuatua i le lei o Yesu. Whaafitai ta mai le ne yaso vala au i ati o e. Lo mātou atunu o i lātou na mawale amano e sila mamai mo mai ai le nei porkalame. Lau tatalo i le ne yaso pa yatu ma whaamanuia. O ni mawhatianga mani whaafita auli o leo langa ni nei o mai mani popolenga o lo whaapenao na mātou ui ai. Lo suafa Yesu o le suafa e whaingo fia i mea uma. A le suafa e fau wai mea uma. Whaamanuia le whaafonga lo mātou atunu i le ne yaso. Ai fo i le vi inga ia te oe. Amene ma amene. Ia ole porkalame ni nai ne yaso. La foi sau sila mai mo mai. O la foi se ngana wale tau ta mali. Ia au se fa so fo i le ne yaso. Ia la talo i le ne yaso ia fa manuia tu le tua ia te oe. Ia fa pena ona mangalo ai so vai vai. Fa manuia le tua la fa fonga sa mo i le yaso se malama mo mo. Da tu toi fei loa i le nei porkalame ua fa ingoinga. O le taimi o le whainga Filifiliga. Manu teleina lau wha sau saunga. O na o Yesu. Amen e ma amene.